Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Kuv yuav los tham sob lus no, yuav los tham sob lus ntawm Npaiv Lauj tus txiv hlob, Yeem Npliaj Yob, ntsej muag dev ntsej muag noj ntxhais nyiaj. Hais li no rau koj tus yawm txiv Npliaj Yob nws koj na, kuv hais rau koj ob lub pob ntseg os. Koj tus yawm txiv Npliaj Yob ntawm koj, koj puas paub hais tias Hmoob txoj cai yog li cas? Thaum luag tuaj ua tshoob ua kos, luag twb nqa nyiaj nqa txiaj tuaj them koj tus kwv tag lawm, tuaj noj luag tus npua luam xim tag lawm, dej cawv luag twb haus tag lawm. Yog vim li cas koj tus yawm txiv Npliaj Yob ntawm koj yuav muaj txoj cai ua luaj li? Es tseem hais tias coj tej ntxhais los yog Maiv Lauj no mus tham hluas nraug es mus yuav dua ib tug tshiab, koj tus yawm txiv ntawm koj, koj thiaj ua tau xwb na. Luag teb chaws ua tsis tau li koj na, lwm leej lwm xeem ua tsis tau li koj na. Qhab nram koj cov xeem Hmoob Lauj lawv yeej ua tsis tau na, yog koj tsev neeg koj thiaj ua tau xwb. Kuv hais no tuaj rau koj, koj yeej meem khi koj cov tub cov qau nyob puag tom pob tw os, es tsis txhob cia mus yuav nkauj Hmoob Lis na. Es yog tias koj khi tsis tau koj cov tub cov xeeb leej xeeb ntxwv cov qau nyob puag tom pob tw ces koj yeej meem xa nyiaj los mus rau tus me kwv Looj na, them nqi me nqi hno, them nqi noj nqi haus nqi tshoob rau kom ob tag ib riag tu, es thiaj li tsim nyog. Es koj tus yawm txiv ntawm koj es cas koj muaj cai tag npaum koj, koj yuav muab koj tus ntxhais qua mus tom ntej yam li twb tsis tau nrauj koj tus vauv na, ua cas koj yuav saib tsis taus cov Hmoob Lis li? Koj saib tsis taus Looj, koj saib tau nws cov kwv tij los as, cov niam cov txiv los as. Ua cas koj tus Npliaj Yob ntawm koj na, thiab koj tus Looj Lis tus yawm txiv hu li Loob no na, ces neb ob kwv tij cas yuav ua tau rhuav plhu thiab yuav ua tau ntxim ncaws taw luaj li? Koj twb noj tas koj tus ntxhais tus vauv tej nqi tshoob nqi kos los yog tias twb tuaj ua noj ua haus muaj mij khoob thwj com, muaj phij laj, muaj niam tais ntsuab, muaj nus kwv nus tij, muaj ob tog niam txiv twb qua, twb tsawb lus rau tus ntxhais tus vauv na. Ua li cas tuaj mus rau lub teb chaws vam meej xwb es koj cia li muab txwv mus tham hluas nraug mus yuav txiv li? Koj tus yawm txiv Npliaj Yob ntawm koj mas ntuj nyob qis qis na, ntuj yuav npam koj ib hnub os. Yog koj tsis los kho qhov teeb meem no kom tiav mas koj yuav raug kev txom nyem na. Saud muaj ntuj hauv muaj av na. Koj coj koj tus xwm li no na, koj twb yog ib tug neeg laus lawm thiab sav, ua li cas koj yuav hais tej lus me nyuam yaus hais xwb? Cas koj yuav tsis hais li ib tug neeg laus los yog hais tias ib tug thawj coj hais? Kuv mloog koj cov sob lus no tas mas kuv ntsia koj mas zoo nkaus tus me nyuam yaus kom av nyuam qhuav yug hlab ntawd twb tsis txiav na. Npliaj Yob, koj puas paub hais tias nej twb muab luag nqaij luag nyiaj noj tag, ua tshoob ua kos tiav tag lawm na, es koj muaj peev xwm muab koj tus ntxhais qua mus noj ib teg nqi thiab? Ua cas koj lub ntsej muag yuav tuab tag npaum li, yawm txiv Npliaj Yob thiab Loob Lauj, neb ob kwv tij ntawm neb na, neb cia li tawm sai sai los tham kom tas neb cov teeb meem no na. Neb muab ua rhuav plhu rau lub teb lub chaw hais tag npaum no na. Neb puas paub hais tias lub teb lub chaw no mas tam sim no mas muab neb ob lub niag qe hais thoob plaws ntiaj teb no mas neb tsis muaj ntsej muag qhov twg li os. Kuv hais na, neb saib tsis taus neb tus vauv los neb tsum saib taus neb tus ntxhais, neb yug kiag na, Paj Yeeb Ntsha na, yog ib tug ntxhais niam nkauj ntsuab na, mus xeem yeej tau nrad thib rau na. Es neb saib tsis tau looj, neb yuav tsum saib tau neb tus ntxhais neb yug kiag ntawm neb lub xub ntiag no as, ua cas neb saib tsis taus li? Ua rau Hmoob thoob plaws ntiaj teb no muab neb tus ntxhais lub koob lub npe xyav tag, poob neb tus ntxhais lub koob lub npe tag li. Neb mas tsis tsim txiaj lauj, lam nyob rau hauv lub teb chaws vam meej xwb neb. Yog ib tug me nyuam yaus kom av xwb, nyuam qhuav yug peb tag kis xwb tsis paub dab tsi li lauj. Koj cia li los daws tej qhov teeb meem sai sai tam sim no na. Kuv muaj lus tham koj no xwb. Hais no nyob rau cov niam cov txiv na yom. Txawm hais tias kuv tham los kuv tsuas tham cem los kuv cem rau tus yawm txiv Nplej Yob qias neeg ntawd xwb, ntsej muag dev, ntsej muag xuab ntawd xwb na. Es nej cov niam cov txiv, cov kwv tij Hmoob Lauj los nej tsis txhob xav li cas thiab. Kuv tsuas tham rau tsev Hmoob Lauj qias neeg no xwb. Es txawm cov nyob sab nraud yog xeem ib yam los kuv tsis tau cem nej na. Es kuv tau cem rau ob tug kwv tij no xwb. Es tham li no xwb os, nyob zoo nej.